Kastapamet ngayon tayo kaduayan dagiti nangiyawa ti intention pagyamanda. Dawi family. Ti panagkasangay ni Elaine Rose Bistiken. Ti panagkasangay ni Severo Valdez, Austria. Fast recovery ni Christine Lauren Galima. Jerome Saltivan and family. Misa pagyaman ni Crizel Abigail Guted. Liwayway Lumang and family. Emilia Valdez and family. Mr. and Mrs. Antonio Realina and family. Delia Galima. Mr. and Mrs. Simon Takeban and family. Mara Balbin, Marlon Balbin. Marialida Hukutan. Joy Saltivan. Maria Isabel Saltivan and Gabriel Ancheta. Jenny Ann Saltivan. Mr. and Mrs. Rolando Bigalangco and family. Intayo pa iraman ni Kararagan ti Kararwada. Carolina Gasalao, Felix Gasalao, Francisco Gasalao, ken amin yung minatay ti Galangco ken Gasalao family. Corazon Saltivan, Loreto Saltivan, Leo Saltivan. Corazon Saltivan, Loreto Saltivan, Leo Dominic Saltivan, Dominador Hukutan Sr., Daniel Hukutan, Donica Hukutan. Corazon Saltivan, Loreto Saltivan, Leonardo Mariano, Karen Subala. Dominador Hukutan Sr., Daniel Hukutan, Antonio Hukutan, Rufina Hukutan, Delia Hukutan, Agustin Hukutan. Hipolito Galima, ken amin na minatay ti Delia family. Catalina Sullivan, Bernabe Jr. Prado. Ricardo Lumang, Pasita Gakutan, Remedios Naungayan. Jovito ken Marilyn Kitoriano. Jimmy Ramos, Hipolito Balbin Sr., ken amin na minatay ti Ramos ken Balbin family. Takeban family. Felipe Polmano, Tarsila Pormano, Wilfredo Paredes Agustin. Ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, tatayo aming ang bili, hintay amin idiri, di ayan di Diyos sa nasudi, uyal daw anabili, daytoy di aldaw, ngay naramit ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, nagiti tambor ken gitara, agtukar at kanta, inanggay tay sala, nagragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw, ngay naramit ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagapu amin iti Ama, di balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biyag ken piksa, daytoy di aldaw, nga inaramit ti
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo ti special intention ti Hukutan family. Kakabsat na ibaon tayo akas silaw ken asin ti sangalubungan. Dahito ti mission tayo anabunyagan. Mangiwaragawag ken Kristo. Pagbalinan tayo anaranyag ti lubong. Pagbalinan tayo anananam ti lubong, babaan ti wagas ti panagbiag tayo. Bigbigan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, agpakpakaasi tayo ti Ama, tapakawanan na, yan tangay may mamati tayo, iso manang ngaasi kan managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasyak ken Santa Maria, agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Pakawanan basbasul mi, pindot na kukurangan mi, katalawen na kakati, nakalmesan aking puso mi. Kristo mga Kristo mga pagawanan basbasul mi, bitot na kurkurangan mi, katalawen na kakali, nakalmesan aking puso mi. Apo mga basbasul mi, bitot nagpurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan aking puso mi, nakalmesan aking puso mi. Iti kagatuan, Gloria iti Dios, iti kagatuan, Gloria iti Dios, iti kagatuan, Gloria iti Dios, iti kagatuan, ken ito'y nagkakatiyak kadahiti, tatawa na imbatipan ang nagkakenta, ibunan nagdakaitan mo, kakabarubaban nagkaday tayo endaka, ayaman kang ken ka, gaputi na indakla na nagayag mo, Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman nakabalin namin, ket sika po mi Jesu Kristo,
Bubog tong anak, Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kagatuan. Gloria iti Diyos, iti kagatuan. Sita mangikat, kadaliti baswasul ilubo, tasya na kami, tasya na kami. Sita mangikat, kadagiti baswasul ilubo, ang ating kadaytoy, sito tugawiti mapanawang ti Ama, kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kagatuan. Gloria iti Diyos, iti kagatuan. Yan kami siksika, Jesu Kristo, tinasatuan. Siksika siksika ti kagatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Iti gloria iti Diyos Ama, Amen. Gloria iti Diyos, iti kagatuan. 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 Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, day talaeng grasyam ti panginanamaan mi, anan sa tadawaten mi, taaywanan na kamkadi, ket salakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, ibingayan nyo iti taraon nyo dagiti mabisin, pasangbayan nyo dagiti napanglaw nga awan pagtaingan na. Kawisan nyo dagiti awan arwaten na, ket diyo ipaidam titulong nyo kadagiti kakabagyan nyo. No aramiden nyo daytoy, kaslanto init iti bigbigat, ti parabor ko amang ranyag kada kayo. Ket mabito amay bagan dagiti sugat yu. Kanayon to nga daak kada kayo, tapno isalakan kayo.
ti kadak, ti mangsalaknib, tu kada kayo, iti amin nga aglawlaw. No agkararag kayo, sungbatan kayto. No awagan dak, ipangag kayto. No isardengyo, ti panangidadanesyo, ti panangipakitayo, ti gurayo, ken ti panagsauyo, iti dakes, no pakanenyo, dagiti mabisin, ken no itedyo, ti masapol, dagiti napanglaw, ti sipnget, ti aglawlawyo, agbalinto akas itiranyag, ti agmatuon. Ti sao, ti apo. Iti sipnget, agranyag ti silaw, kadagiti nasingpet. Itisipnget agraniag isilaw dagiti nasingpet. Iti sipnget, agranyag ti silaw, dagiti nasingpet. Dagiti parabor, na asi kinalinteg. Nagasat ti tao managparabor ken managpautang. Kinawandakes a pakasaritaan na kadagiti aramid na. Itisipnget agraniag isilaw dagiti nasingpet. Awan tu apulos ti pakananwan na, ket uray intun ano, dinto malipatan, dinto agbuteng, amakangeg, kadagiti dages adamag, natibkerlatta ti pamati na, ket agtalek ti apo. Itisipnget agraniag isilaw kadagiti nasingpet. Saan nga agdanag wenno agbuteng, tamakita nanto ti panakaparmek, dagiti kabusor na. Mangted as ibubuslon kadagiti makasapol. Dinto agpatingga ti panangaasi na, napnuan ti panakabalin, ken mararem to. Itisipnget agraniag isilaw kadagiti nasingpet. Iti may basa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko, idi mayak dita tapno ikasabak kada kayo ti pamaneknek iti Diyos. Jak nagaramat kadagiti agkakaunig abalikas wenno panunot. Tabayat ti kaadak iti dennayo. Inkedeng ko nga awan ti amwek malaksid ti maipapan ken ni Hesu Kristo ken ti panakailansa na iti krus. Iti kasta, idi addaak kada kayo, nakapoy ken nagtigtigergerak iti buteng. Iti panangisurok ken panangikasabak iti mensahe, jak naggusar kadagiti makaallukoy abalikas ti kinasirib. Nagsauak iti makaallukoy a pamaneknek iti panakabalin ti Espiritu ti Dios. Tapno saan a maibatay ti pamatiyo iti kinasirib ti tao, no diket iti panakabalin ti Dios. Ti sao ti apo. Kada kami silawang kat panmanunod ni ikatemme padwami sisasagana kamadungge intayami ni kanta Alleluia Alleluia intayami ni kanta Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakita kada kami, tipot mo adala. Ikayat mo surutek ni, Et di nakamabaybayan, intayami ni kanta. Alleluia, Alleluia, intayami ni kanta. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo.
Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, da kayo ti pannakaasin dagiti amin at tao. Ngem no timmamnayon ti asin, saanen ang mapaapgad, awan serserbinan, no di ket maibileng ket mapaypayatan. Da kayo ti pannakasilaw ti lubong, saan ang mailinged ti ili anabangon iti rabaw ti may sabantay. Awan tao amanggangat iti pagsilawan, sana kaluban iti salop. Iparabaw na kitdi tinairanta pagsaadan na, tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapol akas tamet ti panaglawag ti silaw yo, iti imatang dagiti tattao. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo, ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagiti naggaputi sa Basabali aluglugar at Ilocos Norte, La Union, San Fernando, Candon Sete. Kanya pa dagiti daddo mga naggapgapuan nyo. Welcome kada kay lata aminan. At piglat ito'y ko na mayon to kitaan tamok handak patpat yan dadtoy na nakaalaan na dahi nga piglat, idi ubing kami, iya kami ayan ti barang ay ubog, bantay, kilikili bantay, iso ti balbalay, taltalon. Kanunalpas ti gapgapas ta na maganda giti nagangon dagiti garami, amuyo garami, rice hay. Ay haan niya. Sa bali mo ti rice kwaday jay, anya na ganan, taup. Garami, agaramid kami ti, gaputan na lamiis, agaramid kami ti kampo-kampo mi. Ijay kagaramian, mangaramid kami ti nagsinanbalay nga nakubong, tapno hanga na lamag. Ijay kami nga agtuturog nga ubing. Ijay ti kasla balay latan ang ijay kami nga agtuturog. Kati pagsilsilaw medyo unag, gaputa mekaniko mo damanong kada amang ko ide. Dahil amoy di krudo, imbes nga gas krudo, amoy ti krudo. Ikabil mi ti tubay to, wano ka ikam ti pabilo na. Kamuyo DJ no, umangas ka ti bigat, agidugong ka talagang nangisit DJ, kuha na ta, nangisit nga ro DJ, ado ti rong-rong na. Kay Jay, ayan ti nga to ni manong ko, inikkan na ti sim, ta iso ti pagkuan di apoy na, tapnohan nga mauram. Kay Jay nga ayan ti sim, iso ti paborito mi. Nuturog ka, into no bigat, dirinuwi-ruwi nga kanto ti kulaawon ta dijay mangalak nga rod ijay uging na jay, rong-rong na, sa ka imilat jerupa, dagay kakadum, ni manong kulat awang kas dyan natin, so nga rod pinakinbantay. Kaya di nagidep kam ti silawan, medyo agtuturog kami, naging inayadak mga nagkudong, idi arikapag dahi ta nga ayan ti sem, nakigtot ni manong ko indoron nak ay naitugtugak di ayan ti nagpisyan ti kawayan nga pinagbubumay agposwaken ta darak kapilitan nga winara ni amang ko kabigatan na dayta nga yan jay kamkampo mi kamkampo ko nami day jay wangas jay day ti pagsilsilaw mi idi ketatan no kumano da solar idin di nagmayat ko matatan di mat ikabil mo jarabaw na jay ayan ti pag-receive na ti signa ay nya na ganan tilawagan ka na idi aka awang nga talaga kada ti silaw dahil tema tayo silaw da kayo ti pan nakasilaw asin ken silaw kunana kasano ti agbalin nga silaw amo tay met amin ti silaw tatanag namayon ti magna nakadadon ti silaw. Idi panawon ti kupong-kupong, panawon mi ta naabutak mo, di awang pa'y kuryente di ayan may, ay apaw, na nakakita ka, awang pa'y kulalanti tatan niya. Nakakita kiti kulalantin, awanin niya. Abakan ti sularan, idi nga min, uri na gaddayo di ayan ti kulalante, makitkitam ta awang garod ti masilsilaw. Isong adayo pa'y laang di ayan ti, akasing adok kulalanti na ay lumiklik ka, ta sigurado at dakaprid dyan agtugtugaw, agtabtabakaw. Tatatan silaw. Kanya ti kunana, kasano ti agbalin asilaw. In our first reading, nagpintas, libro ni Propeta Isaias, naglatak dati pa ng ibagana, kunana, corporal works of mercy. Ibingayan nyo, titaraon nyo, dagiti mabisin. No pakanam, dagiti mabisin,
kasla kapan nakasilaw. Pasangbayan nyo dagiti napanglaw nga awan pagtaengan na. Nya shelter the homeless. Kanya dati ko na, kawisan nyo dagiti awan ti arwaten na. Hindi jay, corporal works of mercy ni libro ni Isaias paila daytoy, hampay lang awan paila ni Apo Jesus idi. Kanya ti ko na, diyo ipaidam ti tulong yo kadagiti kakabagyan yo. Da kayo kakabagyan, nagkakabagyan. Ita Amerika, ita dagita first world countries, awangkin na bagyan. No nag 18 years old jitaon, pimanawan, uri agbert di ginanang, di da pa'y kablaawan. Uri agasawa, no mapandamangan, da kayo nga nagigyan ti Amerika, no 50 pesos, sagti 25 kayo, hanga mabalin nga ilak amam. Datay lang nga Pilipino ti pasikat nga, 5 ko ka ti mais muno tabakom, nagilibre ka ti Red Horse, awan ton, di ka pa nakabayad ti utang mo. Pilipino la dayta. Ita, first world, awan. Kiti kakabagyan, kunana, tulungan nyo dagiti kakabagyan nyo, kunana ni. Nagmayat nga kita ang tinasaya at nga kakabagyan, ngamsad to say, reality talk, nalaklakapi nga tulungan no maminsan dyan mo kabagyan. Mas close pa jiri na yu ijaham mo kabagyan. No apay met. Taapaya, ang kala ko maji agasawa, nagmayat ti pa nagpundar da, nakagaggaget da, nagpundar da ti sansanikwa, mayat ti pa nagtrabaho da, dagiti agkakabsat, o kento pay laeng, medyo mayat ti relasyon da, ngamno da na ikamang nga gamrod, ay mangrogin ti apa, di ma, tadakas dyan, diti na ikamkamang isok katuray. Dagitit no adnakan handan ngagsasarita. Di say naggrigregatan dagiti lolo kin lola, dagiti ito apon nawaran handan ton ngagsasarita. Isu dayay nalaklakan ton nga tulungan dayay hammo kabkabagyan ngam dayay kabkabagyam. Kunana tulungan dagiti kakabagyam. Addamo dagiti tattao nga nakaad-adok kabagyan na. Kabagyan na amin nga tao. Oy amom dayay na ikamang kanyaming kabagyan mi metten. Siak ti kadwa imado ti kabagyak idi na ordena na kunana di may nga bakit. Agkabagyan ta Father, ay nasya at ako na amat apaya kasanaw, agkumari da inang mo kin ni ipag ko. Diya ma-reconcile kasanaw, agkumari ni inang kin ni ipag na. Agkabagyang kam kanu, uwan ko naklatamot na. Uwan ko naklatamot na, diya mo no taga Kandun di diya, uwan no taga San Fernando. Haan. Kada diya kabagyang ko na natulungan nyo, dagiti kabagyan nyo, anya ti magunggunam. Nagpintas dati ko nana, no aramiden nyo dahitoy, kaslan to bigbigat, ti parabor ko amang ranyag kada kayo, kasla lumlumgak nga init, ti ranyag na kayat na nga saun, no tulungam ni kabsat mo, ti grasya ni Apo Diyos, agbuyat nga umayking ka. No kabailam ti agayat nga hamo berbero kan ti sopapak na, ti grasya ni Apo Diyos, ay sungarod niya kunada, at bisita tayo din na minsan, nag-retire nga nurse, 40 years, ija Amerika, siyempre, kumita da adagita, dakkel ati sweldo da, ngam ko na ti prinsipyo na, among Father para kanyak, more blessings, the more you give, the more you receive, kunana. Kayso ti kunak, talagamit, napadasan nyo ti timulong nga nag-expect ti sopapaknan, hampay. Ay, kay Ilocano kay, nga talaga mo no hampay, imot kayo. Padasam ti tumulong nga talaga ka, agranyag tarupam. Ngam no nang ted ka, sa mo urayon di so papak na, ay, nagpawit ta anak mo, inikam, santo, into nagpawit mo di anak na kaawan so pa, inikak pa day ta idini, ichis-chismis mon, i-Facebook mon, amuna dumawat ngam di na amo mang ted kung kunam taon. Agsip nga talubong mo. Diyay, anya na ganan. Tulong no kunana agbalin ka nga silaw padasem ka agranyag na talaga tabiyag no naranyag ti kaunggam naranyag mo tarupam no kabailam ti agayat nga awan berberoken na agbalin ka asilaw anya ti kunana kanayon to nga addaak kada kayo daytiti nya na ganan dahil titulong ng ibagbaga na nga no para buram di kabsat mo, ti Diyos handa kabaybayan ka na yun tong addaking ka. Kasano ti agbalin nga silaw? Sangka ko na ka, ulitin,
Haanin nga umay ni Apo Jesus nga dadta nga nakakurong-kurong nakamotor nga umay unag tibalay tayo nga mangibaga ti ayat panagbalbaliw kinapa haanin nga umay imulin ngam idinabunyagan tayon idinaawat tayo daytan dayti Paschal candle tayo idigimangat ni ninong kininang kindagiti naganak iti silaw amoy iti gimangat in English. May problema yung mutan, jak to pa'y amo. Yan, English na gimangat. May mistra. Jak amo, ano? What is the English of gimangat? Idi gimangat, pag didiscusan yun to na malpas ti misa, idi gimangat, di na ninong-ninang tayon, na iyawatin kanya tayo dahi asilaw, imulin ni Apo Jesus, saanin nga umay. Kada tayon ti mangranyag ti lubong. Paggapon ti pigsa tayo day tangaranyag, isugarod nga isuna, kuna tayo apaya nga Sunday. Apaya nga Sunday ti aldaw tayo. Haan nga Sabat, haan nga Sabado, apaya nga minti, datayo ti nangaramid di Roman calendar, no malagip, di kalendaryo tayo, datay nangaramid nga Katoliko niya. Sunday, api ngamin nga san, ngamin ni Apo Jesus, inawagan da, inadresan tayo, iti the sun that never sets, kuna tayo. Ni Apo Jesus, ti init nga saan Apolos nga lumnek. Iso nga amin nga selebrasyon ti si Domingo, Sunday, parakin ni Apo Jesus. Oray sinno asanto, oray anya selebrasyon, haan na nga abaken, iso nga Sunday. Nga apaya nga Sunday, Domingo, ti rambak tayo. Kada tayon ti agbalin nga silaw. Dinaawat tayon day nga silaw, ranranyagan na tayon ni Apo Jesus, datayon ti silaw. Kas ano ti agbalin a silaw? Iso di corporal works of mercy. Iti pamilya tayo, da kayo nga nataengan, da kayo nga nanang kadatatang, da kayo ti silaw, tinarangrang nga masakbayan day nga anak, kada apo. Da kayo ti akin iggen day ta silaw, rangrang ti panagbiagda. Hello! Ay, ang katurog. Da kayo ti mangrang-rang-rang kanyada. No daddumamat, nakarigrigat mga panunutan, da tayo matlat namang pagbalinkin, mangid-idep ti silaw, ti masakbayan da, taapaya, sursurwam ko mga agparabor ka, baliktad mo ta insurum mo ka kinaimot. Pagsa sa ti Ilocano, ta imot nga rod ti Ilocano, anya ti kunana, kanam idto yun sakbay da nga umay ni dadtadan, dagita kakasinsin mo. Ay, apa. Ilocano nga talaga. Kanam idto yun sa kamapan. Sinursuruan tayo mga agbalin nga imot. Adda kong kunami nga pag-aangawan, madlaw ti pamilya nga napakpakan iti tinakawan. Madlaw ti pamilya napakpakan ti tinakawan. Iso nga kayat mo nga agranyag, ti biag dagita nga anak, ti pamilya, agsakripisyo ka Kung nangarod ni tatang ka, ang anak tultuladan hanggang nga umininom, igatangan nakman ti tubay tao. Nasanur nga agranyag. Kasi aka amok mo ti uminom at apaya kinuagar aramid madaamang ko ti basi idi ngamin ubing kampay laeng ka apang kami mo tumaktakon kapilitan indakdakkel min ti hanggang agsigsigarilyo isindyan nakman silaw nga rod urehan naktultuladin ko na iso makitkita na silsilawam nga rod jibiyag na no mariri na di ubing iji unag ti pagtaengan ti kinaulbod uri agdipa-dipakan to. Hamo maikat, isungar ti insilaw mo. Ti insilaw mo, di anak mo kakinatangsit, hanaan mo ti agpakumbaba, uri no agtambli-tambling ka, hanan tumari na, isungar ti inlawag mo kanya na. Datayo nga ti silaw ti lubong. Apay di niya ti panagipagarupyo gamin nga silaw, plus light. Dibiyag tayo. No kas ano tayo nga ipatawid, kas ano tayo nga agbiag. Kunana ni, daytoy ibanghelyo tayo, da kayo ti asin kunana, natamnayan awan nanamnan. No awan no napatamnay, mapaypayatanen kunana, da kayo ti silaw ti lubong. Anya ti imbaga na ditoy. Ti salo ay ti silaw mabalin nga masapol nga agyan ti nangato tapno agaranaar.
Haan nga mabaling nga kaluban ti salop. No aramiden nyo kastoy kumamot ti panagranyag yo kunanay. Masapol nga kastamot ti panaglawag ti silaw yo iti imatang dagiti tattao. Kayat na nga sa uwan no kas ano tayo makilangan, kas ano tayo nga agbyag, ikarkarigatan ti agbalin nga nasingpet. Kunana ti salmo responsoryo itisip ngat agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Kakunana kastoy kumamot ti panagranyag yo ti imatang dagiti tattao. Tapno makita da ana imbag ti aramid yo ket idaydayaw da ti amayo sa dilangit. Giso nga no aramidem nga ikarkarigatan agranyag kadakwada idaydayaw da ti Dios iso daytay kunada nga mariri nakking ka kaslana kala anak ti Dios. Nagmayat nga ibagada mariri nakking ka kasla kala ina ti Dios. Mariri nakking ka kaslala adda ni Apo Dios king ka. Kabaliktaran na, di ko nada ka, mariri na ka adda demonyom. Nagdagsan mo data nga ibansag da kanyata yon. Kurang mulat sara no kunada kanyata yon na ka, ay dakes matan So no yung nada mariri nada no adda Diyos king ka, no nagdi kababalin mo, ikarkarigatam agbalin. Ngam kakabsat, tunggal silaw, tunggal burroong kuma, if yun no burroong manan, hindi pagsilaw, no daduma at dalata rungrong na amoy rungrong di man amon ti rungrong kanyami ida rungrong ti tabako ni inang ko pag-agas na ti puseg no daytay agpaanak kalpasan na nga po din ko rungrong ti tabako ti pag-agas da dunor di ubing kam di yan yung padasan rich kids kayo kiso ko nakahanda nga nga ma-infection ko nak ala hanata na si bibiyag kami pay mulaang natay kam kuman Nidya adala tarungrong na anya ti masapol ti rungrong ti biyag tayo kirasam ikatem. Anya lagi ti rungrong ti biyag tayo dadtap kinaman naging bubukod, kinatangsit, basol nga hamoy kumpisar, kinaapal, panangidasdasig, panangikumkumpira ti biyag, simana manen. Panagdadalos, ikatentirungrong tibiyag tapno, narangrang. Hangka nga makapagranyag, uray ti pamilya, no awan sakripisyo, no bukbukod mo pampanunutam, ay tangsit, tingget tangsit, kinaman naging bubukod, kas ano nga agbaling ka nga narangrang, dagay ti rungrong tayo. No yung bumbilyam ka agkurkuridap-dapan anya na danda ni pumusa yan so katamon masapol nga mga baruanan ka may so katam daan tapno agbalin a baro tada tayo nga rod ti silawan where is the light ayan na day ta sa light you Christian kunana day ja you are the light bearer. You Christians, you are the light bearer. Da kayo tinakaba igan ti silaw. Haanan nga saba. Anya expectaran tayo nga umay manglawag ti lubong tayo. Ni Santo Papa, may sana, madano na tayo aya. Ni Obispo, may sana, madano na tayo amin aya. Ni Apo Padi, nakadado kayo. May saak, madano na tayo amin aya. Every individual, every baptized person is a light bearer. Da tayo amin nga nabunyagan, at nakaawit tayo ti silaw. Da tayo tagtitinulong nga manglawag ti lubong. Iso nga nagkukudrepan, ay kirkiram. Ngam no nakarula unay mata, kudrep mon ta, tibiyag mo nga roden ka, dandani init nga lumlum na ka, duwala nga aldaw tibiyag mon, alay karkargatam ti agkaranagan. Ngam mabalintay latang agranyag, da tayo tiranyag ti lubong. Day tati karit na, ngam laglagi pen tayo, haan nga makapagranyag no ado ti rungrong na. Haan nga makapagranyag no agkudkudet-det. Katata Domingo, kunana, itisip ngat agranyag ti silaw dagiti nasingpet. Ipresupos ko mat ang adda kay nga may nakimisa ka nasingpet kayo haan. Ang paypay lang adda kay ti simba ano demonyo kayo. Rimwar kay kuman ipresupos ko mat ang adda kayo ka adda kayo ang uray pay no agkudkudrep di jay biyag tay no dadduma umay tay dumawdawat umay tay gumanggangat in English assignment yo umay kay agpapapigsa ken ni Apo Jesus tapno addala tapigsa tayo no agrongrong tumanen umay tay manen kada tayo akay ibaga tayo mat ay sugarod nga adda kay dito ita padpadasen ikarkarigatan ti agbiag nasingpet
Kaya na nga saon, agranranyag ati silaw kada kayo. Damerpak nga agkamang kapay lati simbaan iti Domingo, haan nga tanga, ibagbaga di ranyag ni Apo Isus nga, umay ka, talawagang ka, umay ka, tapabarwang ka, umay ka, takirikiran ta, day tarungrong mo. Tanga-tanga day iti ibagbaga na, iso nga ma-appreciate tayo mat maibilang tayo mat nga, ikarkarigatan ti agbiag nga nasingpet. Therefore, kung na tayo, ala silaw tayo mat. In any way, agbalin tayo mga silaw. Ngam na darungrong na, mabalin akirkiran. No makaid-iddepen, mabalin mo nga tanga, i-charge no chargeable data, sino pag-charge sam, isuna, the original, the sun that never sets, ni Apo Jesus. Isuna mo ilapig sa tayo. Kunana dito'y, uri ni Apo Jesus, imbaga na mo ilaang, kinditi libro ni Isayas, kunana, no mapang kayo, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, iwaragawag nyo ti Ebanghelyo. Anya ti imbaga na nga naudi, kat adda akto nga agnanayon iti si Bayo. Mamati tayo nga tunggal aramidon tayo daytoy, addalata ni Apo Jesus kada tayo. Tunggal aramid nga naimbag, addalata ni Apo Jesus kada tayo. Tunggal aramid a kinapakumbaba, addalata ni Apo Jesus kada tayo. No ay karkarigatan tayo nga aramidon dayta, makanatayo met silaw ka. Ipaduyak-yak tayo iti pamati, datay amin, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo, ane Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw, napaypay so a Diyos sa nagtaod, tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos akasmet laeng iti Ama, ket gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan na surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay. Tayo mararaw iti Diyos nga Ama tayo, kinuna ni Apo Jesus kada tayo, ada tayo ti asin ken silaw iti lubong, agkamang tayo nga rod ken kuana, kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw, tapno masurutan tayo, tinasaya at adana iti panagbiag tayo, babaen ti panamagbalin tayo nga asin ken silaw ti kagimungan, iti tunggal panggep ko na tayo, timodem Apo ti kararagmi. Idawdawatan tayo ti santay na nga iglesia, takanayon kumangagbalin nga asin, ken silaw dagiti tattao, tapno na saysaya ti panakaiturong ti panakaisalakan tayo, kumararag tayo. Idawdawatan tayo ti pagilian tayo a Pilipinas, tayo ti baet dagiti nakasang a pasamak, agari kumati kapya kental na iti tunggal umili, ket nasayutin tay panakaragpat, ti kalikagom tayo a panagduras, ken kanayon at tarabayan na tayo ti Apo, ti dayatoy agagar tayo, kumararag tayo.
Idawdawatan tayo ti karadka dagiti pamilya tayo, tapno maikan tayo ti adu agundaway, ang mangi trabaho ken mangi patungpal, ti pagayatan ti Diyos dito'y lubong. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo ti kasapulan ti gimong tayo, nang runa ti panagtutunos ti amin, tapno agsantak ti panakilangin tayo, ti maysa ken maysa. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti masakit, ken maparparigat, tababeen ti asi ti Diyos, masarakan da kumati namnama, ket maikante kay papanan ti panagsagabada. Kumararag tayo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mat ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, timodem apo ti kararag mi, adtoy dagiti araraw mi ama, ikarigatan mi babaen metlaeng ti panulong mo, ti agbalin nga asin ken silaw iti sangalubungan, tapno makapudno kami met kadagiti dungom ken asim kada kami, dawatin mi dagitoy gapo metlaeng ken Kristo nga apo mi. Itatun mi ken ka apo, sasagot mi anano mo, pagyaman ni ken ka managparamor ka ma, waten pasantuen mida, daytoy tinapay pasantuen kuma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ken sapay la kuma, tambay kariday ti padaya, apang supapaklit kinadungo mo ama, daytoy tinapay pasantuen uma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ken sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungo mo ama, idatun mi ken ka apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman ni ken ka nagparamor nga ama, waten pasantuen mida, daytoy tinapay pasantuen uma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ken sapay la kuma, tambay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungo mo ama, daytoy tinapay pasantuen kuma, ken daytoy
ket sapay na kumataman kariday ti padaya. Apang supapang min kinadungo mo Ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, kanda gito'y adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga apumi, pinarswam dagito'y tinapay ken arak, tapno saranayan da tinarasi abagimi dito'y daga, ipaay mo kadi, tapagbalinan na kampay, pagbalinan pa'y ida asarana iti pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apumi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos. Tapinarswam dagiti amin nga adda, ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyampo, inaramid mo ti tao amayasping italadawam, ket intalek mo ken kuana, dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam, iti kasta kasunom, iturayan na dagiti amin na pinarswam, ket daydayawen na kadagiti aramid mo ana indaklan, gapu ken Kristo nga apumi. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Dios, dagiti amin naparswa. Di langit ken dagat, napuday di pagkaydayaman. Hosana di kakatwa, madaydaya, imay tinagan ti Apo. Hosana di kakatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, ket sikati gubuwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga roti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Kakalisuminom kami, iparangarami, di papatay mo, uwapo aging gaiti, yaay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo gatag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pemmet ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo, dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa, dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumten kuma, di magalian, matungkal kuma, tinagan mo, dito'y sa dilangit, dito'y dadakas sa dilangit. Iten kadakam, itial daw dito'y, di kanen mitig, pati nayon galdam, pagkawanen dagiti basulmi, akasmet pambakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, inakamet baybayag gawan lugo, iniso-liso, inisalakan nakam, itidakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuang ituray ti panakabalingken dayo ti agnanayo na dinto agsar. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo.
Kapyang agapukan niya kitad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Pero ti Diyos sa mangikan, basbasul ti lumo. Mga sikat, Kordero ti Diyos sa mangikat, basbasul ti lumo. Mga sikat, Kordero ti Diyos amagikat, basbasul ti lumo. Item padagang yan. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, nam ti may salayo, na sa umapaimbag tuntoy karat. Di bileg ni nagkaawa, inagapsot mi nagkapagawan, nagkurangan mi, iturong mo ako, di panagbiag mi. Hintay rambagan, grasya na asagot, magraramanan, daisu tibiyag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, manag, hintay biruken, anya manarigat, hintay parmeken, wen nga agbayso, di Diyos tulaeng, kiret ken ng nama, dintuag lemeng, ayat ti Diyos, intay rambagan, grasya na asagot, pagraramanan, daisu tibiyag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, inay ayat mo apo, lagi tinapanglaw, nagkakaas
Pagraramanan tayo sutilian, aming nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, ipay kauwapo, at nagrigat ka, paay di amin na parswan, ang nagalibe, amin nakita, idet mo diiling, liwaya-waya, biyaya ti Diyos, intay rambaga, grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutilian, amin nagapuan, rigat kenam Diyos pagkamagan, biyaya ti Diyos, intay rambagan, grasya na sagot, pagraramanan, tayo sutilian, amin nagapuan, rigat kenam Diyos pagkamagan. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo, ang magiranod kami iti maymay sa apadaya, tapno madegdegan ti panakikaisami ken Kristo. Ipaay mo ka di ta mamataod kami kadagiti bunga ti panakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Pagyamanan kayo iti kaddayo manen nga imay iti daytoy na santo na misa makidanggay nang runa kada kayo nga naggaputi sa bali nga luglugar. Ngala ni Apo Dios ko mati maidaydayaw agranyag tay ko maakas silaw. Adda nagaddayo adda naggaputi Norte, La Union, Santa Maria, Candon, adda pe pamilya dagiti papadi ti Candon idtoy pamilya ni Apo Willie Jones Docosin ken Apo Jerry Abisa. Ngala ni Apo Dios ko mati maidaydayaw. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo ti nadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib a pakaisalakanan nyo. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtalina eden na kayo iti panagarami Dio iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo mamaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanto na misa in kayon ket agbalin tayo asilaw kadagiti kakabsatyo. Kinaenyo aniya na kinaragsan, huwag kay
kaysa tay nga kakasal. Iti sidong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak, amang ibando, iti sapasa, rigat ken di amarik na, no ti sagalubungan, etakay kaysa, intay amin nagkararag, asang kapadan,